Gɔaa lɔŋ gɔaa tɛt malɛ. Malɛ Nuer family. Cɛ ner gua̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia jɛthin tɔ. Ɣän ba raar kɛ announcement mi go̱o̱rä wä bä ben announce kä yɛ. Kä ji̱ ram mi biɛ liŋɔ. Gua̱a̱th dɔ̱ŋ ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ. Ɣän go̱o̱rä luäk kɛ kui̱ announcement mɛ bä latdɛ. Tämɛ dhɔran ɛ jɛn cia nɛn ci jiɛɛk ɔ. But ɣän min go̱o̱rä ɣöö bä announce kɛ ɣöö ɣän cä bi jäny kä lany. Go̱o̱rä ɣöö bi share, especially yɛn nɛy diaal kɔn tekä United States. Amäni nɛy ti kɔn te wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Europe. Nɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bia naŋ seriously. Yɛn nɛy ti kɔn tekä East Africa kɛɛliw. Announcement nan go̱o̱rä ɣöö bä lat, go̱o̱rä ɣöö ji̱n mi ti kɛ lɔc, mi ciɛ kɛ lɔc a tekɛ ɛmɛ kɛ kui̱ dhɔaran. Go̱o̱rä ɣöö nɛmɛ biɛ naŋ seriously. Announcement nan go̱o̱rä ɣöö bä lat jɛnɛn. Tämɛ dhɔn Nuäärä cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ go̱o̱r ɣöö dhɔn Nuäärä cɛ da̱k. Ɣän mɛ la kua̱r di̱t dhol mɛ kua̱c ɛ player ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl duŋ mi jäl Nuäär kɛɛl. Ci riɛk di̱i̱t ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk dhɔran. Please share ɛ message ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rä ɣöö ba jiɛ dhɔl diaal. Ba jiɛ nyir diaal, gaat diaal. Especially ci yɛn nɛy ti kɔn future duŋ Nuäär community tämɛ bɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ yɛ. Go̱o̱rä ɣöö biɛ liŋ ruac ɛmɛ. Ɛn announcement nan go̱o̱rä ɣöö bä lat ɛ kui̱ election nan lɛ rɔɔdɛ kä United States. Tämɛ ɣän ruacɛ kɛ few people. Kɛ ɣöö ɣän carɛ jɛ ɣöö dhɔn Nuäärä mɛ dek ɛmɛ. Cä yɛ pac carɛ nɛmɛ. Kɛ 2010. Cuɔ go̱o̱rä ɣöö Nuäär community kä North America kɛɛliw derɛ ben kɛɛl. Cuɔ mi cɔal i̱ Nuer Community of North America wër kä Facebook. Bi Facebook page dɛ bi ɛ ji̱ thi̱n. Cuɔ go̱o̱r ɣöö Nuer Community kä North America kɛɛliw derɛ ben kɛɛl. Derɛ tekɛ one leadership. So that dee cu kɔn yo̱ focus kä nyin kɔn kɛɛl. Kä dee kɔn dhɔran dee kɔn luäk kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ a cië ram mi täämɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ma ci tuɔɔk dhɔran ɔ, ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö bä kulɛ wä kä explanation. Announcement go̱o̱rä ɣöö bä lɛl jɛnɛn. Ɣän ta̱a̱ ruac kɛ few people cakɔ decide ɣöö ba coalition kɛ kui̱ election kä United States. Ba coalition ba form. Bakɔ one campaign sort of advisory team. Bakɔ jɛ kuany kɛ ɣöö ram mi ba kuany kä United States ɔ bɛ dhilɛ ram mi ti lɔcdɛ kɛ te community dan. Kɛ ɣöö kä US ɛ jɛn lɔc community dan gɛɛr. Gua̱ni ɣöö banɛ rɔ la̱th puɔ. United States ɛ jɛn kɛ ɣöö Nuer community ŋuan kä United States. Therefore Nuer community kä United States outside dhɔran kä Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Ɛ jɛn gua̱a̱n te kɔn kɛ large number. Mi dee dhɔran, mi dee kɔn, mi dee dhɔran luäk. So now my announcement jɛnɛn. Mi ji̱ ram mi tekä Canada, Mi ti kä Europe, mi ti kä Australia, mi ti kä wi̱i̱ diaal kɔn te kä East Africa. Banɛ one group, banɛ form. Mi ji̱ ram mi kɛɛl kä gar kɔn la ŋäc kɛ wä deri Facebook deri yɛ create. Deri Facebook deri yɛ create a wä campaign for the US election. Campaign for the Nuer community, US election. So deri cu wä thi̱n kɔn diaal a one, deri cua page mi ku campaign kɛ wä whoever bi ben la kuäär kä United States ɔ, bɛ dhil ram mi te lɔcɛ kɛ out of the community. Kuäär ram mi lo̱o̱ jɛn. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö lo̱k yɛ. Ram mi run bi mi ciek mëë ca la̱t ɛ wur cual i̱ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk bɛ la̱t. Ku Ga̱a̱c Cɔk Cɔk mëë cɛ lɛl mëë ca kuany cuɛ jiɛɛn ni kä US. Cuɛ wä ni kä Khartoum. I̱ wee rɔɔd ɛ go̱r guɔ̱r kɛ ɣöö ɛ kuäär leadership duŋ United States. Now, the question is, ɛn Ga̱a̱c Cɔk Cɔk mëë kuany kɛ jɛ nɛ cɛ understand ɣöö kuany kɛ jɛ kɛ leadership of Nuer community. Cuɛ jiɛɛn kä US wee rɔɔd ɛ go̱r guɔ̱r kä Riek Machar. Riek Machar ɛ gat Nuäärä. Gatluak ɛ gat Nuäärä. Wur mi cual Gatwec Duël ɛ gat Nuäärä. Whoever ɛ gat Nuäärä. Ɛŋu mɔ dee kuäär community mi ku kɔn diaal ku nɛy lɛ te ka̱a̱ndɛ rɛ. Bɛ wee wee rɔɔd ɛ go̱r guɔ̱r ɛ Gatluak. Ma ram mi nyuɔ̱th jɛ wee thilɛ heart of the community. Ram mi ciek ɛ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk ca dee nyɔk kueny United States. Ko thilɛ heart of the community. Ɛ jɛ mi ci dhɔran destroy ɛ walɛ. Ba i̱ kuany ɛ ɣöö Riek Machar, ɛ ɣöö Gatwec Duël, ɛ ɣöö Cuɔl Gääkä, ɛ ɣöö ŋa, i̱ kɛn diaal tekɛ ka̱a̱ndɛ ji̱. Biɛ kui̱c, bi rɔɔd nyɔɔt tën, bi rɔɔd wä la ka̱a̱ndɛ dhäm. The question jɛn ɛn. Tëëkɛ riet mi la la̱rkɛ. Ɛ gu di̱ni, ɛ gu bööni chicken kiɛ bööni egg. Ala man pɛlɛ ɛ gu di̱ni jɛn kiɛ di̱ni tuɔɔŋ. Ɛŋa diɛn di̱t ɔ? Nɛmɛ jɛn ɛ ku dhɔran kuec destroy. Bi buɔ̱ɔ̱ŋni nɛɛrɛ cieŋ dhɔran ala bok mi ci rɔɔdɛ moc kɛ kär lual. Bɛ wä wee rɔɔdɛ ya̱c piny. Nhiam kua̱r mi la kuäär dëëni wala kuäär, whatever. This is not how world work. Elders kä community mi ca moc kɛ bok cieŋ. Di̱t ni jɛn kä kuäär ba kuany. Ala kuäär siasa. Nɛmɛ mi ka̱n liŋ kä community dan te kɔn kɛ riɛk. Kä gua̱a̱ni wee gua̱a̱m banɛ to̱ thi̱n United States. Ko United States ba election ɛ ba lät kɛ pay 9. So now ti nɛy ruac kɔn ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ wee ba coalition ba form. Coalition ɛmɔ focus dɛ ɛ wee kɔn, banɛ coalition for US election banɛ form kɛ wee ram mi ba kuany United States. Bɛ dhil ram mi te lɔcdɛ kɛ out of the community. Ɣän ci raa bi jiö i̱ ji̱n ŋa ba kuany kɛ nɔmɔ? No. Mi ji̱ ram mi te ɣä Kinyɛ liŋ ɛ gɔaa. Mi liŋ yɛ ɣöö ma cuc kɛ gaat kɔn ɣä Kinyɛ mɔ. Ɛ ɣöö ci community dan cɛ tekɛ division. Muɔ̱ɔ̱c rɔ̱dun kɛ group bia form, bia kɛ luk bia yɔt kä. Mi ji̱ ram mi te kä Uganda. Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö ma ta̱y kä Uganda, ta̱y kä Uganda kɛ riɛk. Muɔ̱ɔ̱c rɔ̱dun kɛ group bia form. Banɛ rɔ̱dan yɔt kä. Mi ji̱ ram mi te kä Europe. Ci lat ni ɣöö Europe i̱ lany kɛ jɛ buɔ̱m United States. Ci lat ni ɣöö Canada i̱ lany kɛ jɛ buɔ̱m United States. Lakin population matter. Population dan in te kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi te kä United States derɛ dhɔran derɛ luäk. Mi ji̱l kɛ kɛɛl. Mi ji̱l kɛ kɛɛl derɛ dhɔran derɛ luäk. So mi yɛn dhɔl yal kɔn ɛ pay ben kä Europe la guɛy yɛ. Cia community dan lät yɛn community dan mi gɔaa lo̱ŋ. Kɛ ɣöö kuɛ community dan kuɛ light up. A ɣöö now kɛ yɛn future generation. Cia jal, cia jiɛn, cia kur, cia tɛr. Mi ca dhɔran ca dee ja̱a̱ŋ. Ci tha̱a̱ŋ kun yikɛ jiɛɛn ɛn tämɛ ci wä päl kä Europe. So nyuɔ̱thɛ jɛ ɣöö yɛn cia struggle kɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ community dan. Ɛ ɣän ji̱n yɛn dhɔl ɛ kɔn tekä Europe wuni ruac ɛmɛ. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Ɣän kɛ lukɛ tämɛ la lar na duɔ̱ɔ̱r mi bi wä ben 10 years from now. Mi ri loc kä my video mi wä tekɛ kɛl mi ci wä ji̱. Mi ci mi bi biɛ lar wä Galuk ruac yɛ dan ɛ lat 10 years ago, 5 years ago. Ji̱n you are wrong. Okay. Guerɛ wä no̱o̱ni ɛ biɛ bi lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ri wä Galuk ruac yɛ dan ɛ cɛ lat 5 years ago. Jɛn ɛn video de kɛ wä kuak record. Galuk tɛkɛ kac ruac la lat ɛ cɛ la wä ben ɛ la thuɔ̱k. Thilɛ riɛk kɛ jɛn ɛmɔ. Thilɛ riɛk whatsoever. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m ni̱n gööli. Mɔ ci nɛn mɔ ciɛ jɛn bä luäŋ ɛ lätni mɔ. Whatever mi nɛn mɔ ciɛ jɛn bä luäŋ ɛ ni̱n ɔ. Lakin mi nɛn ɛ ciɛ bi nɛn. Ŋa̱c jɛ bi nɛy diaal rɔ ciɛ Bul Bärɔn, for example. Ciɛ rɔ bi yuɔr piny. Boom. Mëë ci Galuk ɛ lar ɣöö dee ɣɔw te mi cɔal i̱ Nuer Community of North America. Ciɛ ɣöö ben kɛ mi cɔal i̱ la Nuer Radio in, Nile Radio in America. I̱ ŋäcni ɣöö bɛ Nuäärä wä lɛl kɛ ta̱a̱ lɛl kɛ yɛ Galuk. Cuɛ ɣöö riet i̱ thar i̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö idea ëëdan ëë ben raan wi̱i̱dä. Cɛ lotni ɣöö bi raan thar ɛ wä riet ja̱a̱ŋ. Ba thar ɛ wä lɛl thɔŋ ɛmɔ ja̱a̱ŋ, ba thar ɛ wä lɛl thɔŋ ɛmɔ ja̱a̱ŋ. Bi wi̱cdɛ kulɛ bi riet Nuääri. No. Ci kɛn my ideas. My idea ciɛ ɣöö bi idea Galuk bi ɛ bi grab. Bi wi̱cdu bi ɛ riet Nuääri. Bi tharu bi ɛ riet kui̱ dɔ̱diɛn mi. Kua tharu wä lɛl di ja̱a̱ŋ kui̱ mi ciɛ mi go̱o̱r. Lakin bi rɔɔd kulɛ bi wee idea Galuk ëëdan bä wi̱cdɛ luɔ̱c Nuääri. I̱ kɛ ɣöö ba bi liŋ Nuääri. Cɛ lät. Cɛ lät. But ɣän ruac lat ɛ jɛn. Ɛ ɣän United States. Mi ken kɔn ni kueny kuäär mi gɔaa. Ci nyin kɔn cikɛ bi gɔaa. Population wise, population wise. Kä ta̱a̱ŋ ca US bä jɔɔcɛ kɛ ta̱a̱ŋ nan kuɛ dee dhɔran derɛ luä. A ɣän ji̱n, ji̱n gat Nuäärä nɔmɔ mi ti kɛ lɔc Nuäärä. La̱tni wi̱dan kä election duŋ US. Banɛ coalition, banɛ form internationally. A coalition internationally. Tɛ ram mi kɛl mi ci la̱r ɛ gɔaa. Mi ci nɛ ruac ɛ pan ŋäc rɔɔdu wee ji̱n ŋa kä cakɔ ruac bä kɔn ram mi dɔ̱diɛn prior to that. Kɔn ruac kam ni kɔn. La̱tni wi̱dan kä election duŋ US. Ko ram mi ba kuany ɔ, ciɛ ram mi ba kuany ɔ go̱o̱rä ni kuäär community dan. Run bɛ kulɛ wä jiɛn cikɛ jɛ, cikɛ ga̱ cɔk cɔk. Mëë ca kulɛ kuany ɔ Nuääri, cuɛ yo̱o̱ jiɛn, i̱ wee rɔɔd go̱o̱r guɔ̱r kɛ leadership duŋ Nuäärä kä Riek Machar. No, Riek Machar ɛ gat Nuäärä. Ciɛ mëë ci ja̱a̱ŋ dee cop, i̱ kä wee ba nä. Ɣän Galuk ci ɣän raan ruac ɣöö ba cuɔl lar ɣöö Riek Machar ca dee nä ja̱a̱ŋ mi ciö liŋ. Ɛ dunia nak kɛ ko̱ thilɛ access kä Jubɛ, lakin mi ciö ŋa̱c bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram kɛ Riek Machar. Kä ram bi Riek Machar nä ɣöö bä gua̱a̱th ɛ go̱o̱r ci ram ëë ci mëëdan ëë ca lar ɣöö ca Nuääri jiö i̱ Ga̱a̱c Tut inä ja̱a̱ŋ. Guɛc ɛ ja̱a̱ŋ. Ca pey ɛ ɣöö ca Ga̱a̱c Tut ca nääkɛn. Amäni ɛ Riek Machar mi ca nääkɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ba pey ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ jiäkɛ. Kuäär gat Nuäärä ca inä kɛ political. Ni humiliation jiäk nan ɛ kua lät kä Jubɛ ɛn tämɛ ŋa̱c jɛ ɛn ja̱a̱ŋ ba dhil i̱ pey kɛn. Cia yu liŋ pan kä Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cia yu liŋ pan kä ruac ca lat Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɣän Galuk mi nɛɛni jɛ mɛ ɣän ci ruac kɛ kui̱ gan kä thiec ji̱nɛ. Tha̱a̱ŋ na ŋa̱c kɛ ni ɣöö i̱ ɣöö ciɛ ran a i̱ ɣöö. No. This is so shameful. Mëë lo̱k ɣä jɛ ji̱ päär raar kä Duɔ̱ɔ̱p Lam pan. A ɣöö ɣän bä bɛ lat, ɣä, gari kɔn, ala ɣöö gari kɔn. Te mɛ caŋ kɛ, cakɛ lɛ dee jiäk ja̱a̱ŋ, cakɛ lɛl inɛ, cakɛ lɛl inɛ, ɣän ɛ ɣän ram mi te lɔcdɛ kɛ dignity. Ruac yɛ ca lat Duɔ̱ɔ̱p pan. Ca share cä nɛn ya share kä social media. As a gat Nuäärä. As a wut Nuäärä mi bum. As a wut Nuäärä mi te lɔcdɛ kɛ cieŋ. As a wut Nuäärä mi ŋa̱c jiɛ ɣöö Nuäär ca dee lɛl nɛ ja̱ŋ. Wala lɔcdɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p Lam kä kɔn gaat Nuääri. Whether cɛ wä nhial i̱di. Ciën, I don't agree kɛ ɣöö mëëdan i̱ ca kuany ala. Ca kuany ala chief of staff duŋ a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë kuany kɛ jɛ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ciɛ naŋ kä thiec ji̱n ɛn tämɛ. Ban lɔcdä cɛ jiääk pan mëë cä liŋ ruac ëë cɛ kulɛ la̱t i̱ ca torture i̱ ca lɛl i̱di ja̱a̱ŋ. Kä jɛn the highest rank kä Nuer community. So simple. Imagine mi ca kulɛ liŋ ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛn ɛmɔ. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la pɛɛk i̱ ja̱a̱ŋ. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la jiök ɛna mi pal kɛ ja̱ŋ a dee pal raran. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la guɛc kɛ ja̱ŋ cier mi cier ran. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la guɛc kɛ ja̱ŋ cier mi ji̱li mi jiääk mi ya dee duany wi̱i̱ kuëër. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la guɛc kɛ ja̱ŋ. A wee ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë la guɛc kɛ ja̱ŋ a wee cia wi̱n nuɔ̱ɔ̱rä ca dee cɔl i̱ ja̱ŋ jäŋä. Mi kua riet ëë ca lat duɔ̱p lam. Mi kualɛ liŋ kɛ kɛn pan. Ci raan dee go̱r wä wuth mun. Cɛ na dee thiec ka gat cik lɔ teti. Cɛ na dee thiec. Gat nuɔ̱ɔ̱r cɛ lɔ teti. Mɛ ci nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ jakä ja̱ŋ jäŋä. Mɛ ci nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ jak a dee wut nuɔ̱ɔ̱r ɛ ben ruac ɣän. Cakɛ lɛl ɛ cɔl ɛ ja̱ŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi la lo̱o̱ ɣöö bä ruac kɛ nyin Jubɛ. Mi la lo̱o̱ ɣöö bä ruac kɛ nyin gani. Cɔl ɛ ja̱ŋ ni lordship. Cɔl ɛ ja̱ŋ ni kuoth dee. Duɔ̱ɔ̱p lam cɔl ɛ ja̱ŋ ni kuoth dee. Kuoth dee. Ɣän ca̱ŋ ɛ la̱t ɛ jiäk ɛ ja̱ŋkun inɛ. Cɔl ɛ ja̱ŋ ni lordship. Wut nuɔ̱ɔ̱rä cɔl ɛ ja̱ŋ ni kuoth dee. Wut nuɔ̱ɔ̱rä mi general. Wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ci cop kä most highest. Cɔl ɛ ja̱ŋ ni kuoth dee. Ka tɔrɔ kɛ ti dee nɛ la ruac kɛ kui̱diɛn. A bi wut nuɔ̱ɔ̱r kuɛ liŋ yɛn gaat yɛn dhɔl diaal kɔn ci wä kä Europe. Kuɛ liŋ yɛn kɔn nɛy ti kɔn ci ben raar. Mɛn, ji̱n mɛn wutdu car a gɔaa. Mi ci wut nuɔ̱ɔ̱rä mi general mi la top general. Cɛ cop ni ɣöö cɔl ɛ ja̱ŋ kuoth dee. Guiy mëë ca lät kä jiäk ɛ nɛɛku. Kuoth dee kuoth lordship. Nɔmɔ ka cië mi gɔaa. Lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi la nɛɛn ɛ jɛ mi la lo̱o̱ ɣöö bä ruac kɛ kui̱diɛn kɛn ga̱r kɔn tekä thiec ji̱n kä Jubɛ. La lo̱o̱ ni ɛn ti̱ti̱. A ɣöö dee wut jiäknä. Derɛ nuäär derɛ humiliate. Ɛ luk kɛ 1 year. Kuɛ nyuuth ɛ jɛ nuäär. Ji̱n. Biɛ pal ala kuothdu. Min ci duɔth jɔ̱ɔ̱r ɛ lëŋ ŋu. General nuäärä mi the top general. Cɔlɛ wur jiäknä. Kuoth dee. Guiy min ca lät kä nɛɛku kä thiec ji̱n. Gar nɔmɔ cäŋ ni ji̱ ram mi kui̱ ŋɔa. Ciɛ dee ŋa̱c ɣöö division ɛmɛ tekɛ kɔn nuääri mɛ. Cɛ yɛr ram mi kɛl. Kɛ ɣöö mi ci wä nuäärä mi general mi duŋ di̱i̱t mi cɛ wä pal nhiam jiäknä. A cɛ, I mean, mi cɛ wä laŋ nhiam jiäknä. Jiö ja̱ŋ kuoth dee. Guiy mi jiö ca lät kä nɛɛku. Ma la nɛnɛ jɛ mɛ ɣän kuɔ pay ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ay ɣöö a jɛn mi cär ɣän ɛmɛ gari. Kɛ ɣöö ɣän nikɛ 2005, nikɛ 2015. Cä ŋa̱c ɣöö ay ɣöö thil mi bɛ lät kä nuääri. Ala as a politic dɛ. But ɣän ka̱n mɛr back down. Mi ti, mi ŋa̱c jɛ ɣöö cikɛ wä jiäk bä rɔɔdä math thi̱n bä kɛ wä luä. Mi cä ŋa̱c ɣöö cikɛ wä gɔaa bä rɔɔdä woc. Ba nyin kiɛ lɔ la̱t. Kä mëë lo̱o̱k ɣä kɛn bɔr cier kɛ ti̱ti̱. Rar kɔn kɛ kɔn human being. Tɛkɛ mi la cual i̱ common sense. Bi mär guic kɛ your own common sense. Hil mi lɛl ɛmɛ. Mi lɛl ɛmɛ. Bi your own common sense. Your la judgment du. Biɛ guic irun kari derɛ wä tëëdi. Gat dee nuɔr com ni kä ɣöö bɛ ja̱ŋ bɛ cɔl i̱ kuoth dee. Gat cäŋ ɛ jɛn gaar. Mi ji̱ ram pay ben. Ruac latdä ni announcement. Kɛ ɣöö jɛn kulɛ tek ti diaal ɛ ti mɛ ci wut Nuääri com ni ɣöö cɔl ɛ ja̱ŋ. Kuoth dee. My Lord shit. Guic mi jiee ca lät kä nɛ ku kä sijin. A ɣöö Nuäär cɛ rɔ da̱a̱k. Ɛ cua lä Galuk, cua lä Gatkuɔth, cua lä Dɛŋ, cua lä whatever. Bɛ kɔn naŋ wi̱ni. But ɛ ɣän ni kɛ ɣöö banɛ nɛmɛ kulɛ correct now, tɛnɛ kɛ opportunity. Ɣän bä ruac kɛ jɛ nɛmɛ la̱tdɛ ci cieŋ election kä United States mi ji̱ ram pay ben. Cä la̱tdɛ ɣöö kɔn banɛ coalition banɛ form. Internationally. International coalition for US, for Nuer US election. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ram mi ba kuany United States ɔ, bɛ dhil ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community. Bɛ dhil ciɛ ram mi bi support ni Galuk. Ɣöö Galuk mi cä nɛn kɛ ɣöö la ruacɛ ɣöö Nuääri tɛnɛ ɣän baŋ ku kuany kɛ ɣöö Galuk i̱ la ruacɛ kui̱ Nuääri. No, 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 no. No, ram mi cuɔrɛ kuany. Lakin ram mi banɛ kuany jɛ nɛn. Ram mi biɛ la̱r kɔn dhɔn Nuäärä. Ci Nuäär cɛ wur jiäŋä. Cɛ dee cɔl Kuoth dee. Ram ɔ jɛ ram ɔ go̱o̱r kɔn ɔ United States. Ciɛ yɛn ji̱ US mi lim nɛy kä yɛ. Guiy kɔn ram mi gɔaa. Bia lar kɔn ɣöö ram mi ci mɔ ram mi ci ga̱ cuɔk cuɔk. Kɔn Galuk, I don't give a damn. Bä lar ɣöö ram mi ci ga̱ cuɔk cuɔk ca dee kuany ɔ community. Kɛ ɣöö ga̱ cuɔk cuɔk cieŋ ëëdan, cieŋ ëëdan ëë ca kuany cuɛ kɔn ni tik kädɛ. Cuɛ wä ni Khartoum. Wee Riek Machar lim. Moc kɛ guɔ̱r. Ji̱n ca i̱ ka̱m kuäär community mi käm ni Nuäär community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi kulɛ nyɔk go̱o̱r guɔ̱r. A leŋu. A guɔ̱r in diɛn mi bäli kuäär. Kä ji̱n a Riek Machar bi ben i̱ nhiamdu. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ bööt. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ community. Galuk tɛkɛ party dɛ bi ben i̱ jɛ nhiamdu. Kɛ ɣöö ji̱n ti a ji̱n owner of the community. Min kulɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ gal i̱ bi wä kä Riek Machar kɛ jɛ lɛŋu. You tell me. Why? Ma ji̱n ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ heart of the community. Therefore, I'm saying, kɔn banɛ international coalition. Mi te lɔcɛ kɛ ci yɛn gar te panani. Dɔ̱ŋ bɛ wä te ram kɛl mi nɛm biɛ jɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn la tekɛ TikTok ni. Dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl mi nɛm biɛ jɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn la tekɛ Facebook ni ciɛ nɛmɛ. Gɔaa ɣöö nɛmɛ la̱th ni jɛ wi̱i̱dan gɔaa. Mi wanɛ US, mi wanɛ ɣöö luäŋ kɛ put together. Kɔn diaal. A ram mi tekɛ US ɔ, ɛ bɛ la ram mi lar jɛ ɣöö Galuk ɛ. Ɔ tekɛ party dɛ gɔlä ɛ. Okay. Ma gat Nuäärä. Galuk ɛ capdä. Galuk tekɛ party dɛ mi cual nä, Galuk bɛ bi dhi̱n bɛ nhiamdä. Galuk bɛ bi nhiamdä bɛ ŋä bɛ jiö Nuäär community politically mi dee gɔaa kɛ jɛ lo̱ŋ. Ciɛ ɣöö ɣän bä Galuk ɛ ɣöö na tekɛ party ɣän bä wä kä jɛ bɛ ŋä moc guɔ̱r. No. Ɛ ɣöö Galuk ɛ tekɛ party ɛ i̱ jɛn i̱ bɛ Nuäär bɛ ka̱m la rɛy ri kä nɛmɛ a bɛ ben nhiamdä bɛ bi nyuur nhiamdä. Galuk ŋu go̱o̱r ɣöö bi Nuäär community bɛ ben raar di rɛy ri kä nɛmɛ politically. Then ba bi jiö min guɛy jɛn ɛn jɛn ɛn jɛn ɛn. Okay. Ram ɛ jɛn ram mi go̱o̱r kɔn ɛ kä US. Ci yɛn ji̱ US liɛŋ jɛ gɔaa rɔy ɛmɛ. Mi cieŋ bɛ yɛ pen ɣöö nɛnɛ bia ram mi gɔaa bia go̱o̱r. US election bakɔ ruac kɛ kui̱dɛ until cia ram mi gɔaa cia nöŋ nɛy. Liɛŋä jɛ tɛn ɛ diɔ̱k ti cuɔ̱ŋ ɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ ji̱ ram mi kɛɛl ɛmɔ ŋäc rɔɔdu. Dee gɔaa ni ɣöö di drop out now. Kɛ ɣöö ruac ɛ pay lat kɛ duŋ Ga̱a̱c Cuɔk Cuɔk mi dee tuɔɔk kä ji̱. Mi ŋäc rɔɔdu ɣöö mëë ca la̱t ɛ Ga̱a̱c Cuɔk Cuɔk i̱ dee riɛ la̱t. Ku drop out before ken ɛ dead. Ala tin jiɛ ken ɛ kɛn ka̱m raar kɛ ciötdu. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛ, we are tired. We are tired ɣöö ba leader ba kɛ nööŋ kɛ ɣöö ba leadership duŋ community ba kulɛ bä use kɛ their own personal gain. No. We are tired of this. Nuer community, lanɛ jɛ lätdɛ nɛmɛ. Mi ji̱ ram mi te kä US, mi ji̱ ram mi te kä Europe, mi ji̱ ram mi te kä Australia. Yes, ci bi bo̱o̱t, cier kɛ ɣän Galuk ci bi bo̱o̱t kɛ US. Lakin bä tekɛ say. Ciek ɛmɔ bi tekɛ say. Manɛ rɔ̱dan, banɛ rɔ la kä one coalition. Mi ji̱ ram mi te kä US, mi ci lɔcdɛ, mi cɛ lɔcdɛ woc bä kɛ kɛ nyin Nuer community ti kɔn, join us. Banɛ rɔ bi mat. Kɛ ɣöö ram mi ba nöŋ kä US ɔ bɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ kɔn diaal kɛɛl run. Bɛ ŋa̱c ɣöö Gatluak Cäŋ tekɛ party dɛ kä community. Cɛ luɔ̱n ɣöö ɣän bä wä nhiamdɛ. No. Jɛn bi ben jɛ nhiamdɛ. Ɛn jɛ ruac pek thi̱n nɔ nuɔrɛ kɛ.